Gooden Morjes to jieda eenen, waut hia jekomen es to dise Stund. Daut es een wundavolla Dach vondoag. Fa väl von ons sent daut nich jewant, daut daut soo voll es, nich? Oba daut jeit ons uk scheen. Soo, ekj heet jieda eenen welcome hia. Ekj wia nich gaunz certain, woo väl Tiet wie hia woaren han vondoag, oba soo ekj moak mie reed fa eene gaunz vollstendje Bootschoft. Un dan docht ekj soo, dan woa wie daut bloos soo aufkjartren doonen, aus et dan fälen deed. Jankat auntofangen met eene Jeschicht, waut ekj een Stekj trigj läsen deed. Un daut Thema, wua ekj aun docht, aun von to räden wia vondoag. Wuarom, daut es actually eene Froag. Wuarom doonen ekj un du Jesus deenen? Wuarom? Waut es onse Uasoak fa daut wie wellen Gott deenen? De Jeschicht woat vetalt von een Maun, woaren dän Bill nanen vondoag. Dee wia en eene Famielje nenjebuaren, wua daut aules scheen wia, daut wieren sea rikje Elren. Un hee wia von eene Famielje, wua de Voda haud väl Dinja, väl Businesses em Gonen. Un aus hee 21 Joa oolt wia, dan wia hee aul een Millionär. Dis Jung, dis Bill. Un dit es soo wia een rikja Maun, hee haud et goot. Am leet et schmock, hee wia sea kluak, haud eene feine School jehaut un Menschen jleichten am sea. Aus hee 25 Joa wia, dan deed dis Bill twee Dinja, waut doa een bät Menschen äwarauschen deeden. Ieeschtens, hee vekoft aules, waut hee ieejnen deed. Soo aul sien Hab un Goot, waut hee veleicht meistens derch sien Voda haud sikj kunt tooeejnen un soo, un veleicht uk selfst jeschauft, daut vekoft hee aula. Un dan deed hee waut met daut Jelt, waut de Menschen nich dietlich wia. Aul daut Jelt, hee deed de Halft jinkj no de Kjoakj en de States, ooda waut saul ekj sajen, fa daut Woakj Gottes en de States un de aundre Halft, daut deed hee wajchschekjen no aundre Lenda. De tweede Dinkj, waut hee deed, daut hee staupt opp een Schepp nopp un hee wull een Missionary sennen no de Moslemmenschen. Soo hee wia opp dän Wajch ieescht no Ägipten, om de Sproak lieren, waut dan wudd fälen, un dan nodäm wia sien Plon, daut hee wudd dan no een aundret Launt foaren un doa een Missionoa sennen. Un soo fa väl Menschen wia dit waut Framdet, sea waut Framdet. Wuarom haud Bill sent dit jedonen? Even siene christliche Frind, dee kunnen daut bloos nich vestonen. Dee haud jedocht aules. Hia en Nuadamerika wurscht du bloos han kunt, krakjt hia soo dit wieda schaufen, wurscht du fein no School jegonen, de Menschen jleichten die, wurscht hia han kunt sea väl doonen. Nu, väl von siene Frind un even Menschen, dee kjeemen daut soo väa, soo aus wan soo een Bill actually bloos sien Läwen haud oppjejäft un daut to nuscht muak. Un daut wia even dolla noch soo aus see hieeden, dise Räd jinkj even dolla soo daut kort no daut Bill wia aunjekomen en Ägipten, daut hee doa wia krank jeworden, hee wia doa jestorwen. Hee haud, no äare Aunsecht no haud hee sien Jelt, siene Tookunft un even sien Läwen bloos fuatjeschmäten. Wuarom? Wuarom haud Bill sent dit jedonen? Waut moakt een Mensch sent daut doonen? Wuarom? Wie finjen en de Jeschicht, uk en onse Bibel, en Hiob, de ieeschte un tweede Kapitel, wie sent sea bekaunt met de Jeschicht, oba ekj woa hia some Varsch läsen, Hiob, daut ieeschte Kapitel, Varsch 6. doa rät et soo dit. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. And the Lord said to Satan, "From where do you come?" So hia es beschräwen von Gott un Enjel un soo waut, doa sent hia toopjekomen un even Soton es hia uk. Un dan frajcht Gott Soton: "Von wua kjemst du?" Un dan sajcht Soton dit trigj. So Satan answered the Lord and said, "From going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil?" Un hia deit Gott waut sea Interessauntet. Hee frajcht Soton: "Hast du aul aun mien servant, daut es Gott sien servant, Hiob jedocht? Hast du aul aun dän jedocht? Hast aul jeseenen, waut von rajchtet Läwen hee läwen deit? Hast aul jemoakjt, waut von Maun daut es? Hast aul jemoakjt, daut Hiob, dee moakt sikj nich drock met Sind, met die nofoljen, Soton?" Un dan deit Soton hia waut trigj aunsajen no Gott. Un daut es: So Satan answered the Lord and said, "Does Job fear God for nothing?" 10. Varsch: "Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But now stretch out your hand and touch all that he has, and he will surely curse you to your face." Un dan sajcht Soton trigj aun: "Es daut one Uasoak, daut Hiob die soo nofoljen deit? Es daut one Uasoak, daut Hiob soon rajchtfolja Mensch es? Es daut one Uasoak? Because du, Gott, hast rom sien Läwen, woo wie daut soo staut nanen, waut rom jedonen, daut du jeit bloos Fient, dee kaun doa nich naun. Du hast am jesäajent met eene Famielje, waut doa sea goot auf es. Du hast am väl Rikjdom jejäft. Es veleicht eent von de rikjste Mana en daut gaunze Launt. Du hast am aul dit toojestieet, soo es kjeene Uasoak, daut es nuscht toom wundren, daut Hiob die soo horchen deit, daut Hiob soon gooda Maun es. Daut es kjeen Wunda. Un dan sajcht Soton: "Wan du daut wurscht wajchnämen, dan woat Hiob sikj vejäten un hee woat die fluchen, Gott, un hee woat die veloten." Un dan sajcht Gott to am, daut, na, wie woaren daut mol utfinjen. Daut es bloos miene ieejne Wieed. Un dan hab wie de Jeschicht von woo aun een Dach Hiob veleet siene Farm un siene Kjinja un aules. Un dan ieescht, de gaunz latste Varsch en daut ieeschte Kapitel, doa sajcht et: "In all this Job did not sin nor charge with God, nor charge God with wrong." Soo hia es deeselwje Froag wada. Wuarom deed Hiob Gott serven? Wuarom? Es daut bloos wäajen Gott am säajnen deed, ooda wia doa eene aundre Uasoak? Un daut es eene Froag, waut ekj ons uk froagen well. Wuarom doo ekj un du Gott deenen? Es daut wäajen wie wellen de Säajnungen haben? Es daut, haft daut aula met eenem selfst to doonen? Ooda es doa eene aundre Uasoak? Wuarom doo ekj un du Gott serven? Es daut wäajen, daut es, wie jleichen en de Bibel to läsen, oh, wan wie dit woaren doonen, dan kjrie wie dit trigj aun. Wan wie dit doonen, dan kjrie wie dit trigj aun. Es daut, hab wie een selfstsechja Motiv, toom Gott deenen, ooda es doa something else? Ekj finj daut soo foaken, daut Menschen, dee sent, dee läwen un daut schient sikj soo, dee doonen goot en äa christlichet Läwen. Oba dan, wan daut opp eemol de Wäasträakjen komen, dan opp eemol dan, hieet eena: Ekj hab je dit doch jedonen, ekj hab je daut doch jedonen, wuarom wudd Gott mie dit nu noch toostieren? Wan dit aules es, waut et aunhoolen deit, Gott to deenen, dan es je daut doch sea schwierich. Doo je dit doch. Un daut bewiest, daut doa es eene Enstalunk em Hoat, daut ekj doo Gott deenen, oba ekj deen am een jewesset Poat, fa daut mie daut saul scheen gonen, fa eene selfstsechre Uasoak. Un daut es, waut Soton hia uk deed. Un hee säd to Gott: See, wan du wurscht dis Schutz, dis Schorm wajchnämen von Hiob, dan woat hee die uk fluchen. Daut es nich one Uasoak. Froag es vondoag, wudd daut rajcht sennen von ons jesajcht, wan de Schorm, waut Gott rom ons Läwen haft, wan dee wudd wajch sennen, wudd wie uk stonen bliewen, soo aus Hiob deed? Wie finjen dan, wan wie em tweeden Kapitel, doa jeit et, wua nu aul dit, soo aus ekj säd em ieeschten Kapitel, de latste Varsch, un aul dit deed Hiob, dee bleef gaunz tru. Dee bleef gaunz tru, dee bleef gaunz aun sienen Gloowen stonen. Sien Gloowen, dee deed nich am endren. Hee deed nich Gott fluchen, soo aus Soton jesajcht haud, daut hee wudd. Un dan kjeemen Gott un de Enjel, dee, aus doa wieren, kjeemen dee toop. Dan räden see doavon wieda. Un dan sajcht Soton to Gott: Wan du wurscht sien Läwen wajchnämen, dan wudd hee die fluchen. Un dan finj wie von, wua Gott sajcht: Dan doo met am, met Hiob, waut du west, oba doo am, lot am bloos läwen. Un Hiob kjricht eene Krankheit, eene sea schwoare Krankheit. Un hee mott sea, sea lieden. Un en aul daut, hee litt doa, lieden, hee mott lieden. Un dan finj wie en Hiob Kapitel 19, doa finj wie sea, sea wieetvolle Varsch. Un ekj woa nich aule läsen, oba hia finj wie von de Jeschicht, es daut wada siene Frind komen un dee jleewen doch gaunz werkjlich, daut Hiob es en dit Situation nich, daut es doa nich one Uasoak. Hee mott woll han waut orrajcht jedonen. Hee mott doch irjentwaut han orrajcht jedonen. Un dan äwa däm kjemt et soo wiet, wua siene Fru eefach sajcht, daut hee saul Gott fluchen un dan stoawen. Soo daut schient sikj soo to sennen, hee haft aul sien Jelt, aul sien Hab un Goot, daut haft hee veloaren. Hee haft, sien Kjarpa es gaunz krank, hee es ieescht jesunt jewast, nu es hee krank. Un siene Frind komen, siene dree Frind, un dee stonen am nich bie, un met Jebäd, dee sitten un räden met am un sent nieschierich: Wua hast du die vesindicht? Wua hast du die veschuldicht, daut die daut soo dit jeit? Un dan es noch toom Schluss de Fru. De Fru, waut veleicht fa ons aule, de Mensch, waut ons daut noste es, ons Ehepartner, dee sajcht dan noch: Jeff bloos mol opp, dit enthelt je nich lenja. Un dan sajcht Hiob: Oh, wan de Menschheit daut doch wudd weeten. Wan dise Wieed, waut ekj hia nu boolt sajen woa, wan dee doch von mie jeschräwen wudden sennen. Wan doa lota een Buak jeschräwen woat von mien Läwen, mucht dit de Hauptpunkt sennen. Un daut es, daut mien Leesa, dee läft. Un daut doa es een Leesa. Un doa kjemt een Dach, wua ekj woa jerat sennen un wua ekj mien Leesa woa face to face, em Jesecht kjennen kjikjen. Un woo es et nich doch, daut mien Hoat fa dän Dach väawajch kjikjen? Un daut es de Uasoak, wuarom Hiob kunn faust stonen bliewen en sien Gloowen. Hee haud sien Hoat nich opp sien Rikjdom jesat. Hee haud sien Hoat nich opp siene Frind jesat. Hee haud sien Hoat nich opp siene Fru jesat. Hee haud sien Hoat nich mea opp siene Jesuntheit jesat. No, sien Hoat, daut wia opp Jesus jesat. Un hee haud een gaunz kloaren Gloowen, daut doa es eene Tiet, daut krakjt endoont waut et hia nu jeit, waut, aus mie daut sea scheen jeit, aus mie daut aules goot es, aules waut toojefliet, ooda aus et sea schlajcht jeit un ekj mott aules velieren. Een Dinkj, daut blift äwareen. Un daut es, mien Leesa, dee läft. Un mien Leesa, dee es em Himmel. Un een Dach, dan woa ekj met am toop sennen un bie am sennen. Un dan woat dit aula, aula nich mea waut bodren. Wie hia em Nieen Tastament, see han de Varsch en Korinta un en Petrus, daut rät doavon, daut wie sellen Gott veharlichen. Gott veharlichen. Un ekj jleew, daut daut es krakjt waut Hiob hia soo steit en sien Läwen, met sien Läwen, nich bloos en dise Jeschicht, oba met sien gaunzet Läwen, sien gaunza Waundel em Christenläwen, daut wia, daut mien Wensch un Jebäd, miene Tookunft, dee es en Jesus. Un mien Läwen, daut saul soon Läwen sennen, daut nich daut ekj de Ea woa kjrieen, nich daut ekj daut woa aula scheen han, oba daut Gott em Himmel sien Nomen saul huach jehoolen woaren, daut Gott sien Nomen em Himmel, dee woat jepriest woaren, un daut Gott sien Nomen em Himmel, dee woat veharlicht woaren met aules waut ekj doo un waut ekj saj. Un soo daut es sea kort, kjlien bät eene Bootschoft vondoag zemorjes. De Froag es, wuarom doo ekj un du Gott deenen? Es daut fa ons, sent wie selfstsichtich en ons Gottesdeenst, Gottesdeenst, ooda kjikj wie bie daut verbie un kjikjen no ons Leesa un wie sent gaunz äwazeicht, daut hee es et wieet, daut wie am deenen doonen. Ekj wensch junt een gooden Sindach.